Boum. Salam alaikum. Désolé ma sœur, hunandzishia, sha ngami en direct, kandja hudjibu tsidjo ona ukapvo ngamina kiburi, merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, ngarombo Mnyezi Mungu huka mdjuha wa nono ho handza he Rabbal Alamin. Omwezi mtukufu wa Maulida uke mwezi udjo ribulia emilango ya heri hasontsi pia, inshallah. Wa alaikum salam, Nasima Atumani. Watukufu wa Komori, Mnyezi Mungu hadjaaliya ridjuha wa nono. Wandru ngwadjo do djuha, orombela dua mbi na Mnyezi Mungu riheza dju, yorinika swiha na nvu. Watukufu, ngamumbushiloni heri na unono na baraka ho handza he Rabbal Alamin. Rwako ulirema, rwako urandza, Mnyezi Mungu namtukuzeni ho handza he Rabbal Alamin. Watukufu, ze message nilo nazo, harumwa ze message niko uzamba, ngamdjo hamba ndzima, basi, sha ndo kazitsi mbili, haukaya riparisa message ya urgent, na conversation za urgent, ikao iyo ndizo ra remplacer idjoka message ya pvili, ikao ngamdjo wishiya izo ridjoka hamba, hosoni mwa fundi watru Said Mohamed Djibril, wakati ikao riparise réalité ne vérité, esha tsonga wanadamu wadjuhamu warema ufundi Djibril, haukaya linu kungumanyo la mafundi. Linu kungumanyo la mafundi. Tsipveshewa ze message zontsi pia. Wa alaikum salam. Ngaridjo hudja djeri zambi. Watukufu wa Komori, ngamina message mbili. E message ya mwando, mdjomba Tsoyi, Busuri Isa, wa alaikum salam, mon frère. Wa alaikum salam, mami Tania. Wa alaikum salam, mwana Bahati. E message ya mwando, mdjomba ulo hunu Farantsa, ya déplacer mwanamshe wahahe, hwenda Senegali, yasomao Senegali, yambahiza, yamsaidiao. Finalement, mdjomba hende Senegal, haka handza yende yarenge mwanamshe wahahe, yalale naye. Haziya ze ndrongoo zontsi pia ze aide, katsumsaidia, ba nde mwanamshe wahahe haharaya. Ngaridjo hudja djeri zambi, ba ike ngapvo wasikitihao, ba ike ngapvo wakozao. Ngaridjo uzamba rambiye mdjomba woyi. Hauka mwanamshe ngena besoin ya sezahe. Wa alaikum salam, tata Souvenir. Wa alaikum salam, Kafuhambi. Ngaridjo hudja djeri zambe, rizilani, ili wonese mdjomba woyi. Yamredjeze mwanamshe wahatru Komori. Hau ya continuer umwangaliya. Haukaya ye mwanamshe wahatru katsuandza ya avouer so mwe famille. Hauka we nde mdjomba wahe famille. Ngamdjo dja djeri mwambiye. Hauka leo eka ngarambilwao no wanashe hatru. Wa alaikum salam, daika ndapvo wari aminiyo. Ndapvo wari aminiyo, wadjuwa ukaya worambiya ngazidjo baki morohoni pvanu. Wa alaikum salam, harusi tina titi. Ngazidjo baki. Kazina uruha. Haukaya zindji na zindji, warambiya, worambilwao. Zilo hitswani pvanu no rohoni pvanu. Ngasina mabangwe yahatru. Ngasina mahalani piya riko ukantsi. Kapvatsi mdzima djo paro djo subutu yambe Turamu hatowa hadisi ya mdzadze kadha. Hau Turamu havumbua mdzadze kadha le dzina. Impossible. Sha zo ubaki ho rohoni pvanu. Mnyezi Mngu Jabbar ndo uzidjuwa waye. Nana ze message pvo nizamba mtso udjuwa emdru hindri rimvumbuao. E message ya pvili. Ngaridjo hudja, rilance message, rambiye she nkundi sha mafundi nusu yahao, na wandru wa politique. Wa alaikum salam Sainura. Wa alaikum salam mwana Hadidja Mze Ali. Rambiye nusu ya mafundi na nusu ya wandru wa mapoliticiens. Wabuwa groupe, wahadisi yo sur WhatsApp. Warema ufundi Said Mohamed Djibril, ze mbio zahao piya watowe fundi ho bangweni. Wa alaikum salam Bahia Abdul Kadir. Wa alaikum salam Raika. Ngaridjo hudja djeri wambiye message. Ika déjà ngamina ze vocal piya. Ngamina ze conversation zahao piya. Ngamwadjuo. Wallah, ika kwadjaziya, Wakomori ngwadjo uwadjuwa. Wakomori ngwadjo uwadjuwa. Hauka wanu wandru wa politique na mafundi, walo nkonyo ndzima, walo na conversation, wadiwaza ukaya heli wa walala wafanyao. Wa alaikum salam Nasser Swalihi. Wallahi na Mnyezi Mngu ngaridjo walala ridjuwe. Ngaridjo walala rizidjuwe. Sa rizidjuwa. Haukaya Mnyezi Mngu. Wa alaikum salam Rasmia. Mnyezi Mngu Jabbar. Ye shumbe shahe yashiprotégeo. Ye shumbe shahe yashinikao riziki. Kadjahana wakati ya kulatsa wakati yake kapvenuwa. Wa alaikum salam Azir. Wa alaikum salam Mama Nizar. Ngaridjo hudja djeri mwambiyeni izo raishiya harumwa ze vocal. Ngaridjo hudja djeri mwambiyeni izo raona harumwa ze conversation zontsi piya. Zahe nusu ya mafundi watimizi 15 na wandru mapoliticiens ika warumu wandru, ngwarumao wandru, wadjipréparé watowe Said Mohamed Djibril harumwa le bangwe la Facebook. Wa alaikum salam Sadani. Watukufu wa Jamalifu, ngamdjo udjuwa, ngamdjo ishiya, ewa mba hindri, ewa préparé hindri, esha tsonga hindri. Hauka wendji wahao, ngwafikiri pvanu Said Mohamed Djibril, ngwandzo yende président 2024. Iyo nde mana nusu ya mapoliticiens, wahimi ngwamremao, wafanya kungumanyo lahao ndawo na mafundi, ikao ngwarumao mbayi za wandru. Ngwarumao makaliboshi. Ze mbio zahao piya ba hata waferesheyana. Pvo fundi Djibrilu ya démissionné harumwa ye Eldarasa. Waferesheyana. Ya Latwif. Ngaridjo hudja harumwa ze message zo mbili. Eya leo inu ya hangu ye message yahe mafundi wanu. Inu ngamwambo ha wami, wami, wami. Niwanike message. Haukaya sa ridjuwa. Kapvana ladja ya nitsuhuwa. Ika mi mtsovu adabu ndjo kila ze vocal zahanyu piya wandru wazishiye. Inu hambwa avertissement. Parce que hambwa من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Yeka nyinyi kamsitiri nyinyi, si ngaridjo usitiri. Yeka nyinyi nyi kamsitiri, sisi ngaridjo usitiri. Hauka nyi kamdjuwa ukaya ye mafundi. Thuram. Raha utsirongowe sujet. Watukufu wa Jamalifu, juzi tsifanya message ya défi ya mdjomba yarenga mali za mwanamshe hatru ya bagu mtsaishe nyumba ya HLM. Ikao ye mdjomba uwo katsi hunu Marseille, haishiye message. Wa alaikum salam Caviar. Haishiye message, ye mwanamshe hangu hanipara hamba Thuram, ola mndru hanipara, hanidemandea ye ribu ngontrone mapesa. Masha Allah. Izo ndizo sisi randzao. O Barzuli ufe no upe ufe. Izo ndizo sisi randzao. O Barzuli ufe, o upe ufe. Ye mwanamshe hatru haripara, harambia ukaya Thuram, Mnyezi Mngu nahudjaze heri. Ba ola mndru handemande ya ye ribu yantriniye ye 800 euros. Allahu Akbar. Wo Mnyezi Mngu Jabbar ndiye arinike hikma ne taufik. Rizambe mwanadamu woyi yaredjeze mapesa ye mwanamshe hatru. Haukaya tsamba leo, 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 troisième jour ngamdjo mtushe. Izo, tsihundro hangu. Tsihundro some mwanamshe hangu. Haukaya haono ukaya tsimwanilia, Mnyezi Mngu harinika taufiki. Tsiuferesha mwanamshe hatru. Haukaya hamdemande ribu, hamnike ribu, ngumtrume mapesa. Masha Allah. Nyi makariboshi mkentsi, mdo hamba, woyi si karimwandza, ngamdjo do wana na ngaya. Watukufu wa Jamalif, tsiufereshia mwanamshe hangu. Nana o wanadamu wendji warendao zambi waelewe wazie, haukaya urenda nayi tsi ndjema, urenda nayi kazi yenshi, ridja ngaridjo ulawa, tsi zumbe ikao ngasi hunu, sontsi pia ni mndru ngono usiku wahe katsidjuwa ntsundayi, tsi zumbe ikao ngasi duniani, ripveho harumwa mtihani, haini mwanadamu djo uyenge mwananya, hareme mwananya na dodjwa kawo hali hasara ukaya maudu ngodjo tamaniwa, Mnyezi Mngu ngudjo hurenga, yo hurenga ngondo yawo ne zilo harumwa roho yaho, ikao ndo wakauzifanya, wakauzirenda, wakati Mnyezi Mngu djendya hukumu he niya yaho na nizo wafanya duniani. Wendji wahatru, katsuona izo, sha rikantsi djuma ufedhehilana, djuma ukontra, djuma ani uremana. Watukufu wa Jamalif, wadzadze hangu, wanashe hangu, ikao ngamnidungao harumwa message ya hangu. Kazitsuhambwa ne mapoliticiens, kazitsuhambwa ne manotables, kazitsuhambwa ne mafundi. Wanashe watru wendji wafu, wanashe watru wendji ngwaulanao harumwa entsi ya Farantsa. Na riwaombele dua, ritsahe namna be mndru yako waombela dua, hau ye mndru yako wafikira wo fundi watru waeshe. Wo fundi watru ndako ufikira o wana wazalwa harumwa entsi ya Farantsa ko waombela dua. Wadzadze, naridjadidishe ze dua bo wadzadze hangu. Ritsirentsi o wana ngwaulanao. Wana wendji ze ntsu zinu wafu wendji. Ngwaulanao hunu manga. Mdazadje. Nariombe ze dua. Naridjadidishe ze dua. Mnyezi Mngu ahifadhwi wana. Leo mndru ngukontsi pvanu, alaikum salam, mama Nazad. Leo mndru ngukontsi pvanu. Haishiya mndru yamba ha wana waili wafumwa mrani kadha, wana waili wafumwa mrani kadha. Ede heli nu jusqu'à quand? Narike konyo ndzima riombe ze dua watukufu. Narike konyo ndzima bo wadzadze. Mdzadze mwinyi uzaya mwana utsi négligé. Wala mdzadze ikao ye mwana ngudjo hudja yabali mapesa dja hunike. Na ngudjuke mwana katsufanya hazi utsirenge mapesa yala. Hunga namna ya urongozo wana. Wadzadze hangu wana wafu pia. O ulanga wa ngamia. Oui, ma sœur Hassanatou, alaikum salam. S'il vous plaît. Kamna uhundra ni wandru wa politiki, kamna uhundra ni mafundi wa hepvanu wa mweshelezi zeni. Amrengwe riski nzambe, baki ngadjoka ajali, je m'en fous. Hauka wo usiku hangu Mnyezi Mngu ya wandziha kapvatsi yadjoka ushinda yendjeze hata nukta. Wadzadze, ike mwana fulani haulwa wa ila ndjo sawa ne wahaho. Msiuha, mdaza, mndru natsilewe mali itsona maana, ye mwana hende haulwawa. Mndru natunde mwana, waoru warongozao, ngarongozao owana déjà walona 9 à 10 ans. Mwa conserver. Mwaonese ndzia ndjema. Yeka ngawe Marseille, ngono ke mwana ngudjo hushinda. Turuku Marseille umbali mwana hwenda harumwa mdji mradjina ika ngudjo hifadhwi ha bo mdzadze. Bo mwana mshe hangu. Eka ngawe hunu, urambwe ke mwana we nge mtiti, na ngudjo dunga ndzengwa djina, mbali mwana ulawe harumwa omdji unu, ne mwana yavuke. Watukufu. Allah, Allah. Owananyishe watru no wananyasi wafu piya. Wangamiya piya. Karwaombela ze dua. Karitsaha namna Mnyezi Mngu yawavukisha. He wadzadze, utsioneke mwana fulani nde yaulwawa. Ba kutsudjuwa waho ntsu ndayi. Hewe, ngamdjo zamba, ngamdjo zirongowa. Naruombe ze dua, najadidishe ze dua. Ze ntsu zinu wana ngwaendao wendji. Ze ntsu zinu wana waulwawa wendji. Ze ntsu zinu wana wafu wendji. Wa alaikum salam, aya mhura. Watukufu, ngamlao harumwa upande uwo, nidje harumwa ye sujet ya mwando. Wadzadze hangu, tsimwambiyani ezilo rohoni hangu, nizo ruonao, nizo mdjuwao, mwonao harumwa ze journal, nizo ikao ngamwishao kamala kadha, wafu wandru kadha, ruombeleze dua Mnyezi Mngu awahifadhwi. Wadzadze hangu, ngamdjo harumwa message ya mwando. Ikao message ya mwando, nipvenu hosomwa Komori ho djimlifu hao. Ya ukaya mimi Thuram, Mnyezi Mngu hanipvenuliya owanadamu wa pewu, wahimiliya fundi watru ha shari. Ikao owindji ngapvo mapoliticiens, ngapvo na mafundi, ikao wabuwa groupe. Sha, wanu ngwao hama wali hitima. Epvanu ngambuwao groupe kamtsudjuwa ka izo mwambao. Ngapvo wandru ikao wo watsudjo djibiwa. Hau baada Mnyezi Mngu ngudjo ka umpatsani aibu. Ngudjo pvenua ze conversation zanyu. Tselewa ze conversation za groupe ya mafundi na wandru mapoliticiens. Ikao wontsi piya wadjipréparé, watowe fundi watru Said Mohamed Djibril harumwa le bangwe la Facebook. Ikao ngwarumao wandru ngarizambao. Ngwarumao wandru, ngwawahara udja wao. Nusu yahao fundi Said Mohamed Djibril izo yafanyao, nizo yarendao, wontsi piya kwatsi content, kwatsudjibiwa. Déjà waono uka wasa wa réussisse, hauka waono ukaya déjà Erdarasa ketsu fonctionner. Fundi Said Mohamed Djibril ha démissionner harumwa ye ano président, waferesheyana. Ngwaferesheyanao harumwa ze vocal zahao. Ye mapoliticiens walo yapvo ngwarumao wandru wodja pvanu, bahari fundi Djibrilu ngena fikira handza yende yake raisi Komori. Fundi Djibrilu katsina hata fikira, wala ika Mnyezi Mngu hamdjaaliya ngudjo paro kaya. Haukaya uraisi Mnyezi Mngu nde uniko mndru. Ngamrudi nimwambiyeni watukufu. Ze conversation, wallah. Eka yedo handza nike mwanadamu mwidji makaliboshi. Eka yedo handza nike mwanadamu mwidji wanadamu wayi. Ndjo tiliya ze vocal za WhatsApp, zahe ze groupe, zahe mafundi, watimizi 15, wadzima na mapoliticiens, wa groupe WhatsApp, walo yapvo bo mndru wangu wa préparao, heli wadjuka ufanya tout pour tout, wa descendre fundi Djibrilu, wamtowa harumwa le bangwe la Facebook. Mnyezi Mngu kadoho molipva. Mnyezi Mngu ani, hazipvenua. Mnyezi Mngu hawa ani, rangu nambilwa naziwona nanikiwa ze vocal yapvo Mnyezi Mngu hakandza djamonesani ya ukaya. Hewe, inu hamba avertissement. Haukaya wendji wahawo ngwarumao wandru, bahari fundi Djibrilu ngena fikira handza djake raisi. Na mwangalie dernier temps, rangu wakati fundi Djibrilu yarongowa, juzi, ikao kadjapvenua kahudu yake raisi. Sha unesa uka Wakomori ngwatabihao, Wakomori ngwasufreo. Ngamina ndrongo ikao, ngamdjo zamba, ikao ndjaparo zifikiri rangu wakati mimi nazalwa. Fundi Djibrilu hazamba. Sontsi piya hani mndru hapanse, ye bapvo ngwandzo djende candidat. Na ika djamba kudjenda candidat. Wendji mwono ukaya pvwalawa wandru à la seconde ba, ho magohoni. Ngwao harumwa réseaux sociaux ngwamdeyao, ngwammenaseo, hauka fundi Djibrilu. Owendji, ngwamba fundi Djibrilu ngwandzo yende raisi, fundi watru katsina ubizi wa uraisi. Katsina besoin. Sha eka Mnyezi Mngu hamnika bahati ngudjoka raisi. Pourquoi pas? Uraisi ngudjadja urumwa ni zinyama, urumwa ni wanadamu. No Mnyezi Mngu yawatukuza. Ngamwambiyoni bo mafundi. Nusu yahanyu mwabuwa groupe. Ikao nganyi yapvo. Ngamhadisiyo. Ngamprépareo heli mdjokandza mtowe fundi Djibrilu. Ngamferesheyanao bahari fundi Djibrilu ha démissionner. Ngamferesheyanao bahari eze activités kasuhenda. Ngamrudi nimwambiyeni, wallah. Wallah. ngamrumiyo من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Sha yeka tsishiya, hauka wanadamu mliyo yapvo, Mnyezi Mngu hanika mdzima taufiki, hanambiya ze ndrongoo ikao ndo mzambao. Wallahi ngamdjo mtriya ze vocal zanyu nyontsi piya, nanyi ngamdjo djulihaniha. Wanadamu wa Komori piya weshe madji hanyu harumwa ze vocal zahanyu, ne ze conversation zahanyu. Haukaya mli amini. Na mwangalie wanadamu hama nde wanu wanafiki. Wali amini ye mdzima udjo uredjei dingoni yatwe conversation. Nyinyi kamtsi wa hura hana Mungu. Kamtsi wa hura hana Mnyezi Mngu Jabbar. Mnyezi Mngu hambeniu ani harengeza mdzima harumwa nyi ye roho yaelewe ukaya izo mrendao tsi ndjema. Watukufu, o wanadamu wanu watsanganya na wandru wa siasa, ikao ngwaona tabiri. Na apvo ngapvo nusu wanipara harumwa wanadamu wao, wakandza ari fundi Djibril yadje wahimiliye harumwa siasa, yawasoutenir harumwa siasa. Ndja wadjibu, ndja wanika hata makalima na wandru wa siasa. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Yinde mana mwona uka ngapvwala wao. Wandru mabavuni wadja tso, watsodunga fundi Djibril ba, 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 ba. Watsina hata mba ani mba ndrongoo yatsonga. Yanu yinu groupe ya wanadamu wadjihantsi. Walo djuma usafihi fundi watru. Walo djuma ani umlongwa nayi. Walo djuma ufirishiana. Yende hata fundi watru apublie photo la ukaya comme quoi la mwanamshe, comme quoi halola, hau ngudjo lola, insha Allah. Hauka fundi watru kadjaridzishiya. Harambiya harumwa darasa uka ngudjo lola. Le photo lo déjà ngilo harumwa groupe yawo wali capture. Subhanallah. Mnyezi Mngu nanike hatima ndjema. Le photo la fundi watru wali capture wapve harumwa groupe yawo. Ngamono hari pvanu ngulolo, ngamono hari pvanu ngufanyo djau. Subhanallah, ngamrudi nimwambiyeni. Na mrume wananya mbamba mko waruma. Na mrume mbeza makaliboshi mko uziruma. Wadje wadodeya. Sha wallah, Mnyezi Mngu ndo udjo mhukumuni. Hauka nyi wanadamu wa pewu mlo na roho mbi. Yeka ngani na ndrongoo za hamba, na mbale aya na hadithi mdje mshindane na fundi Djibril harumwa le bango la Facebook. Ye baanda ye darasa, fundi Djibril ha démissionné. Ze ndrongoo za bloqué. Zitsohenda. Ngamhundrao hindri? Ngamwona ukaya ngamhundro thawabu ha Mngu. Wallahi, wallahi, nyontsi piya. Nyontsi piya. Hauka nganyi ma capable mfanye hata masahiri. Nganyi ma capable mwende hata n'importe où. Ne mrende fundi watru na isha kamna ushinda. Ola hambwa mwandziwa. Ola hambwa mwandziwa. Ya Latwif. Bo Wakomori, wanu wandru ikao hata kudjadjo wahisi. Nusu yahao mafundi ka kudjadjo hisi. Ka wanu ndo wadjo ukana ze roho mbi. Kudjadjo hisi ukaya ngapvo wanadamu, mapolitisien bo hari. Zinu piya ngwaona harara. Na wendji wahao, ye midji yahao handza yezi. Pvanga mfanyo, pvanga mshangaza umba. Pvanu ze roho mbi zahanyu zinu, ze roho mbi tsimdjuwani. Kamna ushinda mnifanye hata mna ndrongoo, ngamrudi nimwambiye. Nyi mafundi, ne wandru mapolitisien. Mlo ikundi, kamna ushinda mnifanye hata mna ndrongoo. Raili Allah nge yapvo. Wallahi. Kamwambiyoni, yeka mkontinye wo unafiki, kamdjatsambaze magroupe wa mafitsi wahanyu. Baanda déjà sari mdjuwa, Wakomori ngwadjo ishiya ze vocal zahanyu piya. Bo wanadamu wa pewu, wandza roho mbi. Mwafikiri ka pvanu fundi Djibril ngwandzo yende ya kiraisi. Il a pas besoin d'être président. Katsina hata besoin ya kiraisi fundi Djibril. Inde mana bo Wakomori mwona ola plupart wanadamu wendji. Tu es qui? Hatim bo cinéma. Wendo. Tu viens d'où toi? N'importe quoi. Ngarimwambiyo ona mafundi. Ngamrudi ne wona mafundi. Wadjihantsi mna ikundi, waho midjini hanyu. Walo djumwa upvuwa wandru. Wadje wasafi fundi watru. Hari wandzo watowe fundi Djibril harumwa le bango la Facebook. Ngamdjo mwambiyani. Ya uka kamna ushinda. Wala nyinyi bo mbaiza makaliboshi. Kamna ushinda mnifanye hata. Hata. Na nukta. Ngamrudi nimwambiyeni hata. Haka wona mle wa Mnyezi Mungu. Nanyi ngamwambiyoni défi. Yeka kamdjatsambaze mna groupe wahanyu uwo. Wakomori piya ngwadjo mdjuwani. Oui, bo mwangu wa Djimba Iswali, ngapvo wanadamu wa pewu, ngapvo mafundi wa pewu, ya Latwif. Na wandru wa mapolitisi wa pewu. Pvanu nde wafanya groupe, wakantsi, ngwa udjuma zindri zahawo wamtowe, ngwa firashiya nawo, ngwa content, bari fundi Djibrilu ya démissionné, ngwa fier, bari fundi Djibrilu, izo yarendao, nizo yafanyao, kwatsudjibiwa, ngwa pensao ka fundi Djibrilu ngwandzo nde rais. Izo nde zifikira zahawo. Mimi tsi nde madjimbo. Ikao no djaba na mtsodja ndjeni patsi wandru aibu. Wao wandru wa mérité ni watosha ntsina utsoto wa bari tsamba ntowe. Yo hamba avertissement. Eke mbayi za makaseti zinu. Désolé ye terme. Ngamtsaho samaha. Yeke mafundi wanu. Respect. Pvona mbayi za mafundi. Hauka wotsi wandru wa mafitsi. Wao mababako. Ika watsanganya na wandru mapoliticiens. Wadjihantsi ha roho mbi. Wabuwa groupe. Ili watimizi fundi watru, wamtowe harumwa izo ikao ndo yafanyao. Déjà ngwaono hama pvanu wa réussisse. Kamdja réussisse. Hauka ngudjo redjeyi. Ngudjo redjeyi. Yo nde mana nimwambiyao ni ya ukaya. Wallah. Yeka kamdja menye mna groupe wahanyu. Nane mbayi za wandru mwarumao. Nusu yahawo wodja ufedhehi wandru pvanu. Ngarudjo mtsambazani wandru piya wamdjuweni. Wa alaikum salam, frère Swalihi Ismaila. Mnyezi Mungu naripvonese shari. Pvanu mtsodjuwa muhimi ha roho mbi. Muhimi ha moyo wa nkutsu. Nyi wandru mwamba nyi mafundi. Kamtsuyelewa ya ukaya. Lo fitna ndilo mtriyawo. Mmenyeleya wendji. Ngammenyeleya wendji. Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. Izo ndizo mtsouyelewa. Mnyezi Mungu katsi radhi nanyi. Allah, il est pas fier de vous. Katsi fier nanyi. Izo mwanisa, wallahi, ngamono kapvo msambu réussisse, kamdja réussisse. Ya Latwif, kamtsukantsi mwafanya ze darasa, mwailimisha, mwatsaha politiki. Hauka pvanu déjà mwono ukaya ngodo harumwa politiki. Hani fundi Djibril ngudjo ka nze dama yake ya voto rais. Il a pas besoin. Na weka ngudjo ka uka rais. Iyo Mnyezi Mungu ndo djo mruzukiya. Kapvatsi hata mdru udjuwo. Kapvatsi yako udjuwa ka ngamdjo ka mfaume. Allahu waishe. Yeka ngudjo ka uparo djo ka président wahe ntsi. Wo Mnyezi Mungu nda mruzukiya. Sha actuellement, il a pas besoin. Il pense même pas. Ngamwambiyo mafundi 15 wanu. Ikao nusu yahawo ngwao Komoro, nusu yahawo ngwao hunu Farantsa. Wadzima na mapoliticiens, walo na roho mbi, wafikiri ka fundi Djibril ngudjo kandza ke rais, kamfanya mwatowa Azali, kamfanya mwawana na Azali rangu mwamtowa harumwa gouvernement, nge mwado fikiri Djibril, ya Latwif. Ipvanu kamtsufikiri rais ulo yapvo. Sha ngamfikiri yo utsu rais. Ngamfikiri yo président Erdarasa. Sha kamtsufikiri yo ulo yapvo yarenge ntsi. Wa alaikum salam, mon frère Soule Ibrahim. Kamtsufikiri yo ulo ne ntsi, sha ngamfikiri yo utsona besoin. Halafu ngamwona ukaya déjà mréussisse. Ngamwona uka déjà msa mréussisse, ba fundi Djibril ha démissionné. Haukaya, masha Allahu, e hazi rafanya na rifereshiane, basa ziki. Fundi Djibrilu hasa ha démissionné harumwa Erdarasa. Ah, alhamdulillahi, kapvatsi hata mba ndrongo ifanyishiha Komori, ngamwona ukaya zila edwa kauzifanya kasufanyishiha. Yapvo na rifereshiane, ya Latwif. Subhanallah. Wakausaidiwa yanu mayatima. Wakausaidiwa wanu mafukara. Wakausaidiwa wanu mamaskini. Ngamferesheyanao. Nanyi kamna ushinda mfanye izo yafanyao. Bo Wakomori. Yo nde mana ramba uka rangu leo. Ye mdru udjo uheya pvanu hadi ya fundi watru Djibril. Karina umdjibu. Mnyezi Mungu ndo udjo wadjibu. Hauka tsa wanu Mnyezi Mungu ngupvenuo mbapvi ha mbapvi. Mnyezi Mngu nguwapveni wo mbapvi ha mbapvi. Ngamdjoka ya fundi watru kahakana erreur hakali ya mndru. Djoka nyi makaliboshi mrenge ze message mzisisi ili mumtowe harumwa réseaux sociaux. Mi twila mntsina ufanya. E mafundi wanu nusu yahawo, ndjadjo subuti nambe ngamtowe ze vocal. Sha ngamfanyo mbapvi kwamba avertissement. Badi kamundescende. Sha wallah, eka kamdjatsamba ze mna groupe wa kifantôme mlo naye, pvwadzima ne mapoliticiens wamremeao ni makotsi. Wallahi na Mnyezi Mngu, ngamdjo mpublieni wanadamu wamdjuweni. Sha ntsina urenga direct na djabani na mvumbuwani. Iyo impossible. Sha ngamwambeni hewe. Kamriya Mnyezi Mngu. Kamkaradhi mwakasa wadjo walevi, bo walevi uhandzana. Kamkaradhi mwakasa ne mavura msiba uhandzana. Mwaka nkonyo ndzima mahuye Komori. Mwaka nkonyo ndzima mwatowa ofisi lifulo harumwa entsi. Mwaka nkonyo ndzima mwafanya haini za ufanya mwatowa ushamfu lo harumwa entsi. Mwaelewa ukaya ye mana entsi ya Komori ilo heli la dapvo lona, madhwamana wayi na maranya wayi. Na mkira dhwanda hukana baraka. Nyi mafundi ikao mbuwa groupe, nganyi, harumwa WhatsApp, ze vocal zanyu pia ngaminazo. Mfereshiana opvo fundi Djibril yaziye ya démissionner harumwa Erdarasa. Mfereshiana, oui, mon frère Alian Zalamanguni. Mfereshiana wo mlo content opvo fundi Djibril yenda hata ye Erdarasa watsona hata ni ze projet zaho za bloquer. Mfereshiana wo baada ngamwona ukaya kapvatsi wasaidiwa wo harumwa entsi, yaka ufanya Said Mohamed Djibril. Ngamdjibiwa nganyi content. Finalement mrenge le photo fundi watru yatriya comme quoi mwanamshe halola haungu lolo, mrenge mtriya harumwa groupe yahanyu. Subhanallah. Ya Latwif. Rangu leo chapeau. Tsikubali ze roho mbi zaho wa Komori. Tsikubali ze roho mbi za uke mafundi kwandzana. Djeli ka ngasi ni mafundi watru pvanu. Ngapvo zi Abdul Karim mafundi watukufu. Ngapvo fundi Mufti. Ngapvo mafundi watru walo harumwa entsi ni mafundi watukufu. Ngapvo ze fundi Nizar wade mafundi watukufu. Wade mafundi ikao wendji waho ndjashinda na wavumbuwa. Wo watukufu harumwa entsi inu ya Farantsa wa udjibiwa na ndjema. Wo udjibiwa harumwa na ndjema. Tsina utsoshinda na vumbwe mafundi osha, ngasi ni mafundi wa roho ndjema harumwa entsi inu. Wa reconnaisse, oh, wako u reconnaisse. Sha leo ya Latwif. Mwanadamu ngudjisacrifier ya pvwe wandru wadjuwa pvandru sheo, ba ngwaona doute ya ukaya we ngwandzo djende rais. Yapvo nari mdunge, rimbambaze, rimdeye, rimtsune. Rimnike swifa mbi, ba pvanu we Djibrilu we ngwandzo djeke président. Djibrilu katsina besoin zake président. Djibrilu habaki djuma urenge zo wadzadze hatru ze roho zawo zikinayi zike tranquille. Waka uvaya nayi wavaye ndro. Yo nde ze mbi za fundi watru. Ya saidi mayatima ne mafukara. Sha finalement pvanu wanu wandru wakantsi wadjipréparé wo, wahantsi wandru walo namna ikudi, wadungo upvuwa wandru, bahari fundi Djibrilu ngena fikira ndza ke rais. Fundi Djibrilu, il a pas besoin d'être président. Katsina hata besoin. Katsina fikira. Sha yeka Mnyezi Mngu hamtria riziki, kapvatsi djoshinda yamziye. Kapvatsi djoshinda wanene riziki. Na mkiradhi nyi mafundi, ikao nganyi ne mna groupe hanyu, WhatsApp, ikao ngamdjipréparé wo, ze mbi zahanyu mdanganye Erdarasa, na mriye Mnyezi Mngu, ba pvo mdhulumu wendji. Mdhulumu wendji, ngamdhulumu wa wendji. Ngarimwambiyaoni. Zini baki ya pvanu, bali ke yanereya hairi ya mdrwadjine, mdrwadjina wo ngudjo, sa yapvo ya mpublieni. Sha mimi jamais, tsina mpublieni, sha eka kamdjatsamba ze mna groupe hanyu wo. Bali kamdjuwe yanambiya, hasi yapvo mumtowa harumwa groupe. Sha eka kamdja bloquer mna groupe hanyu wo. Wa kiroho mbi. Wallahi wa Komori ngwadjo ishiye madji yahanyu. Hauka madji yahanyu piya ngadjo urambulwa. Ya Latwif. Badi sina roho mbi. Inde mana ze ndrongo zarenga nvuu. Watsongo ula wambaiza wandru, watsongo hudja ba, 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 watsongo mdunga hashari. Inde mana wanadamu piya kamdungu Azali mwarilawa. Kamwana na Azali mwarilawa. Mwawana ne mamufti ba waudu walona, waendesa yentsi. Sha fundi watru katsina yentsi ya irumao. Itso tsi nde Erdarasa. Sha déjà mwono kapvo msa mganye, wallahi kamdjaganye. Hauka ngarimwambiya ni fundi watru ngudjo redjeyi. Fundi Djibril ngudjo redjeyi. Yapvo ngamdjo uzigamanya. Bientôt ngamdjo wona ze aide. Ngamdjo unike wadzadze hatru no wanashe hatru. Ikao ngwao harumwa taabu. Ne mayatima ze swadaka wakaunikiwa. Ngwadjo upvahiziwa. Ngwadjo angaliwa. Ngadjo wahe misihiri. Ngadjo wahe ze madrasa. Iyo ndizo nandzo nimwambiye. Namlinde ba fundi ngudjo redjeyi. Ndje msikiti. Hauka ngaridjadjuwa ukaya pvanu mdjibiwa, ngamdjibiwao. Ngaridjadjuwa uka pvanu nganyi namna ikundi wa wanu. Mferesheyanao, mlo content, mdjibiwao, mlo fier. Subhanallah, ya Latwif, ya Rabbi. Mnyezi Mngu Jabbar. Pvanu mwatsuka ngamdjo upréparer. Mkiya pvo mdo babu hama fitsi uka un jour karina uzidjuwa. Nyi kamtsuwa huha na Mngu. Watukufu, Mnyezi Mngu nahifadhwi fundi watru Said Mohamed Djibril, yahifadhwi wadzadze Eldarasa, basi arele warirambuwa, he mna groupe wo, wakantsi wa mafundi na wa politique, pvanu ngwafikiri uka fundi Djibril ngudjo kahwenda rais, inde mana wamhimiliya ha shari, watsogo mdeya na umtsuna, wakati kao wontsi piya ngwaona harara, wadjihantsi djumwa umtsoza adabu, na pvanu inu groupe ya mafundi, walo yapvo na wandru wa siasa, walo yapvo wamremao, wadjibiwao, bari fundi Djibril ha démissionner u président, wamremao, wadjibiwao, bari Eldarasa kapvatsi ndrongoo zendao, wamremao, wadjibiwao, bari ze activités za Eldarasa ziziya, ngwadjibiwao, ngwaferesheyanao, Mnyezi Mngu naripvwene shari, sha wanadamu wa pewu, haukaya ikaubidi nyi mafundi, hauka tsi piya, ngapvo wema, haswa ngamhambio wema walo Marseille pvanu, ngwao wendji, e mafundi wema, hari wadjuwa ukaona roho ndjema. She mafundi kao wafanye groupe, nusu walo Komori na nusu walo hunu manga, na wandru mapoliticiens walo groupe ndzima, ikao ngwaona fikira, ngwafikiri uka pvanu Djibril ngena besoin ya rume ntsi. Katsina hata besoin ya rume ntsi. Yapvo ngamlao hasara. Subhanallah, c'est ça, Sule Ibrahim. Mnyezi Mngu narinike taufiki. Yapvuwe fundi watru Said Mohamed Djibril, ne shari shaho wanadamu wa pewu. Mcontinue. Oui, Naida, wa alaikum salam, zéro hombi. Hauka mwandza mvu Mnyezi Mngu Jabbar waeshe. Mwamba mtsatsaya, ngamhadisiya, mdiwaza ya ukaya, ngapvo ye mhuu yo hamba Allah, nde kun fayakun waeshe. Hashindi haumonesani ya ukaya izo mwambao ngazidjo udjilihani. Mnyezi Mngu hamsitirini baanda mi nde nazidjuwa. Sha wallah, eka kamdjatsamba ze mna groupe fantôme wahanyu, wa kiroho mbi, mremao mamaskini, mremao mafukara, mremao watabiya, wallahi na Mnyezi Mngu, ngamdjo mvumbuwani, wakati yo, Mnyezi, amdjo karadhi nihundre madhara, nihundre makosa, sha wallahi ngamdjo mvumbuwani, hauka ramba risitiriane, sha wakati yo ntsina mbani nafasi. Yo nde mana ndjo kamwambiyani ukaya, ye mna groupe wahanyu, rirambuwa, esha tsonga wendji na wendji, wadjao urema fundi Djibril. Rirambuwa, ze adresse fantôme, ne ze Facebook fantôme, ikao nganyi harumwa ze commentaire mdiya fundi Djibril, pvanu nganyi na harara, ngamwambao ngondo, ngudjo kandza nde yalo e candidat, na fundi watru katsina besoin de candidat. Yo nde mana mwadjipréparer mwandze, mwambe ngamumdescendre wo. Na ushinda mumfanye hata. Watukufu, ngamdjo harumwa message ya pvili. E message ya pvili yinu ni message ya usikitifu. Wakati kao ngamdjo ndrongoze mdjomba ulo hunu manga. E mdjomba uwo hapveha mwana mwanamshe wahe iho Sénégal. Mwana mwanamshe wahe kao hafanya droit iho Komori, hari ahundre licence yahe. Welewa, hahundre e licence yahe, hula, fanya 3 ans, harenge mwana mwanamshe wahe umbeha Sénégal. Mwana mwanamshe wahe nde Sénégal yende yasome, ye mdjomba haka umlipviya ye nyumba. Ye mdjomba haka umpvesheya mapesa. Ika mongoni mwa usiku, ambiye mwana mwanamshe ukaya ngamdjo Sénégal ndje nihuone. C'est normal. Mdjomba wapveha mwana, usomo pvondze, ohenda wamwone, iyo normal. Wende watunde ye ngusomo, ye nguyenshidje. Ola mdjomba hende, hohenda hula Sénégal. Hadjiliye mwana mwanamshe wahe, hahundre mwana mwanamshe wahe, nguyenshi nde na mwandzani wahe. Ngwao pvwadzima nde na mwandzani wahe mwanamshe. Hambiye mwana mwanamshe wahe ya ukaya, hampisha mba hindru hali, hende pvala hamnika, Ila 300 euros. Umnike 300 euros, hambie mwanamshe wahe ya ukaya ngamwendo nalale l'hôtel. Sha ngodjo hudjuwa l'hôtel. Mwanamshe wahe katsufikiri ya Latwif. Katsina hata fikira hama ndiyo mdjomba hahe. Ula mwanamshe wahe yasi yapvo hende hula l'hôtel. Mdjomba hende ngwandzo yale, ya Latwif. Zinu ndizo wanadamu wanu watsondza rido zamba. Mdjomba hende ngwandzo yale. Hambie mwanamshe wahe yapvo bidi ulale hunu l'hôtel. E mwanamshe hamba ye nilale hunu l'hôtel nifanye bo mdjomba, na pvo ngamina iho nko ulala. Hamba lala hunu unipvehe, hamba ntsina udjuwa ulala. Finalement hamba ukaye mana na hamba ulale ngamina besoin yahaho. Subhanallah. Mdjomba hama ndo yimdru yo mbahatisha. Ngadjo mfanya. Ngadjo mfanya. Mdjomba hama ndo yimdru mbahatisha, ngadjo mrende sac de frappe. Mwanamshe hamba non, tonton. Hamba ngauna besoin yahangu. Hamba ngauna besoin yahangu bo tonton, hamba oui. Hamba mi rangu wale mi uhandza. Wo mdjomba. Wo mdjomba ulo na mdrumshe na wana. Wo mwanamshe wahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Ngodjo hundra madjingrini makaseti wambo wo iyo affaire yaho. Hari yo tsi affaire yahangu. Ikawe mwanamshe wo nge yuho ngu souffra uka mdjomba, wo yadja zahe katsumbesha mbayi. Leo nde na hantsi ukaya leo, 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 leo. Ngamdjo mbesheya 300 euros. Mimi Twilamu. Leo nde na hantsi ukaya ngamdjo mbesheya 300 euros. Insha Allah. Ya Latwif. Ula mutru hamba bo tonton. Ndjaka udjuwa ka pvanu. Zabandru wana behe lilo. Hamba non, ngamina besoin pvala mi uhandza rangu wale, ngono kaide mana kaina mwezi, nihereo mapesa, udje ulipve nyumbani, ufanye ze ndrongo zaho, uka uhantsi kamfanyo bo namba bo tonton, ye mana unangalia ondjeni uhangalie maudu. Mi nde mwana mdjomba hamba mi ngami Farantsa tsi za wana hangu, ngamina mdrumshe hangu, jamais. Jamais. Ula mutru hakandza rohe mdjomba bayo mlango. Subhanallah. Hamwambia mdjomba yeka kudjanibuliya, je vais crier. Ika obligatoire mdjomba yambuliye. Mdjomba pvo yambuliya yende uzahe hamwambia mwanamshe wahe ya ukaya, yapvo rangu leo ndiwaze. Ntsina uhangalia tsena. Ntsina ulipvia collage tsena. Ntsina uhereya mapesa. Ula mwanamshe nyungu ndza hende zahe. Na mwangali mwanamshe hama ndo mdjomba wahe yadja djiya mwone. Yadjinikao twamaya. Yadjinikao roho nkuu. Ya ukaya mdjomba wangu hadja yapvo ngamdjo sterehi. Na pvala mdjomba habala fikira. Habala fikira ndzidi ya reme. Zinu ngaruwano nizo ngarizambao ngohundru wanadamu wamba yewe hindri. Ya Latwif. Ula mutru haredjeyi hende na tabu. Hauka ngadja kaulida uka mdjomba wahe ngudjo sipita wambe rugwa madazila. Wo nde mdjomba yamsomesa. Rangu privé. Yaka umwangalia rangu wakati yalo privé. Hata dja hundre bac. Hata dja ke université. Hata dja mbahiza udja hunu Sénégal. Ngadja kaulida ka mdjomba wahe ngudjo dja mwambie kalima hama ndilo. Oui, c'est ça, ma sœur Kalarobe. Wahali hitima. Ula mwanamshe hatru haredjeyi ndizo mdjomba kadjalatsa hata wakati akauhadja zahe hunu manga. Akauhadja zahe Farantsa. Ula mwanamshe hapare mdrumshe wahahe. Ye mdrumshe wa mdjomba. Ahamba mdjomba handiwaza. Na mwangalie ke mzade wo ha résisté. 3 mois za tabu pvo mdjomba hadja zahe. Kadja avoué, kadja para mdzadze wahe hula Komori, kadja para famille wambia, sha kadja subuti ha garder ho rohoni hahe. Ngezi mtsondzao, ye mwanadamu, yamfikiri hafikiri Twilamu. Sha hapare mdrumshe wa mdjomba. Hupare mdrumshe wa mdjomba hamba hamwambia, tata, mdjomba katsunere yamba hindru ngasina 3 mois. Hamba izo kweli, hamba oui. Ola mdrumshe hambia mdjomba, mdjomba hamba wo ntswandza nimwone. Angalia bo shonga ipasi. Kutswandza umwone harende. Ngo muhantsi zondo. Yo udjo mwangalia ndo. Yo udjo mfanyia ndo. Izo nandze ndjenu hambi. Ye mwanamshe hatru ngwandzo yaredjeyi yende zahe. Katsina besoin yakentsi yatimize. Mbeshe ye na uliya César. Kamrudi nuhamiye. Wallahi na Mnyezi Mungu. Eka kudja mbeshe na uliya César, bo mdjomba shetwani, wallahi ngamdjo hafishe. Hauka we huli hitima. Eka kudja mbeshe na uliya César, hauka mwanamshe ngudjo kauyenshidje. Insha Allah. Yeze baraka zangu na mtrume. Hulawa pvanu, ngamdjo mbesheya mimi 300 euros. Izo kazina mfanya hata mba ndrongo. Sha mbese, ngazidjo mu aider mna ndrongo mtiti. Hana mwambe, ye sharti utsohamba ka ngondjo mwereya. Si! Tsizamba. Ye sharti utsorambiya tsizamba. Ngamdjo mwereya. Watukufu wa Jamalifu, epvanu rili hitima, epvanu ngasi wema, epvanu si rirende si wa Komori, epvanu mdjomba Hamadu woye akili yahe ngiyo nda. Ya Latwif, Subhanallah. Mnyezi Mungu narengeze ze roho. Ze roho zinu vraiment ngizo djero. Mwanadamu nge handjiya roho mbi hata ngwandzo yalesha ahe. Helika wallah. Si je te trouve, ndjwenda prison. Hauka hwende humdémoraliser. Izo wandisa huzimenye. Humwadisiza rangu primaire, rangu collège. Humlipviya rangu privé. Humlipviya rangu lycée. Hata dja hule bac. Hulawa yapvo humbiya hunu manga. Yadje ani yadje humbiya Senegali. Ibidi umtimizize. Maudu yadje yahufayi. Sha huono ke solution hindri? Ye solution ndo nde wamenye l'esprit. Wende Sénégal wambe ngo ndo wamwone. Uhenda iho ngwandzo nde wamle. Wo ngedje apvasa. Ngedje. Ngamhambiyo bo mdjomba wewe. Mbese mwana mwanamshe. Mbese mwana mwanamshe. Yena wili ya César. Oha watsomona pvo ya waswili. Oha watsomona pvo ya waswili. Déjà mdrumshe waho ngudjo elewa. Hauka mwana mwanamshe waho hapare mdrumshe waho. Hamba mdjomba ngasina 3 mois kadjaneleya collage. Ya Latwif, ya Rabbi. Ngapvo wadjo amba bo tula pvanu ngotsongo amba na usiku kazitsu charger. Ngapvo zi charger hauka ngasi wendji. Ngapvo zi charger yo. Hauka ngasi wendji, si wa Komori. Ngapvo waelewao, ngapvo walaze hitima. Hauka mdjomba weyi hali hitima. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu arengeze ze roho zahatru. Wala, walona ze zahawa za hitima. Mnyezi Mungu awarengeze ze nafsi. Ya Latwif. Mwanamshe hangu, kana subra. Ba ngaona wanaume waho. Wadjo hugate, mi mwana mma, ngamdjo hugate. Ngamhambiyo. Sha, wa alaikum salam, mon frère Burhan. Sha mdjomba, izo ndjo kwandza nuhambiye. Pvehe na wili yahe mwana mwanamshe. Haukaya yapvo déjà, sa indji ya putu, yefi. Watukufu, itsino shanga ba ngapvo wanadamu wa pewu. Ngapvo wanadamu wala hitima. Depuis ce jour-là, namnadje motro hama nduwo mwanamshe hatru adjoka ushinda yaketsi yambe ngu suivre msomo. Depuis ce jour-là, ngudjoka ushinda yaketsi yambe ngu mndru hata yatsulipviwa nyumba. Mndru hata lona 3 mois yatsulipva. Yapvo mwandzani wahe wala lo pvwadzima ndo ushindo ha équilibre. Tsuwo hwenda likoli katsushinda henda. Ha mdjomba yenda yende yamwone mdjomba wo kadjashinda fanya même 4 jours. Pvo yahenda yamwona ya demande mwana mwanamshe wahe yende leteli. E mwanamshe yende leteli damwambe mwanamshe kagamina besoin ya. E mwanamshe yahara ya mdjomba kaho deuxième jour ha 6 heures. Yapvo déjà mdrumshe wahe ngudjo elewa ukaya mdrume hangu yende Sénégal, yadaka ho deuxième jour, troisième jour hadja. Izo bo wa Komori. Wa alaikum salam Abdou Shamu. Ritsi zambe. Haripvo rizamba yapvo ngaruhundru maaswi. Haripvo rizamba yapvo Mnyezi Mungu katsiradhi nasi ya Latwif. Pvo riwanao nambi na ushamfu. za wandru walo ma innocents, wanashe hatru wakadamiziwa, wandzo waliwa witsi, wafanywa violence, rozamba hari yapvo ngaruhundrao maaswi, hari yapvo ngarambao zatsubidi rizambe, ya Latwif. Ngamwandzo wanashe hatru wafe ha chagrin, ngamwandzo wanashe hatru wafe ha hamu, ngamdjo ufa ha hamu nyinyi bo makaliboshi ya shonga, ngamdjo angamia nyinyi bo makaliboshi ya shonga, sha ntsina uka hayi mwanamshe mkomori ya souffre. Ntsina uka hayi shababi mkomori ya souffre. Ntsina uka hayi mdzadze mkomori ya souffre. Hayini heli djo hudja ngamdjo zamba avec le respect. Ngamdjo zamba ha mastehi. Sha ntsina udja na avouer mdji wa mndru hau dzina la mndru. Ngamrudi nuhambiye bo mdjomba wa pewu, bo mdjomba kaliboshi, huli hitima, we tsi mwema, ndo djoke mwana mwanamshe waho hahusitiri, haukaya hadjodjuwa yambiye mdzadze wahe, hadjodjuwa yambiye walo Komori, naye hazili, hazi hantsi rohoni, katsuzirongowa. Izo zontsi piya ndapvo yandzo hunike sitara. Shehe kahanambiya, ndapvo yandzo nuhambiye mimi, ili uelewe wawe she. Ili urambuwe wawe she, pvatsike mndru mdrwadjina udjo uzidjuwa, hauka mndru mdrwadjina hatsodjo hwaniha. Watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanliye djuka na heri. Haukaya si wa Komori si karidji wambo ndro sha, c'est pas bizarre. Ntsidiwazo kaya wendji na wendji warendao ndjema, haswa haswa nde nabii wahatru Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, yakawonese miujiza, yakaufanya tout ce qu'il faut. Yenda hata emaadui Allah, yaani nde makafiri wa Maka, wamwambiya Mtrume, ya ukaya Rasulallah, ho uhuamini, ngarandzo le bwe lila lipasuhe pvwalawe ngamia. Mtrume hawambiya ukaya, izo yo udjofanya tsi ndami, yo udjofanya Allah. Mnyezi Mungu Jabbar yarumba. Mtrume haombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ha apparaître miracle yahe. Le bwe lila lipasuha, pvwalawa ngamia. Emakafiri wamba no we mgangi. Karidja huamini. We mgangi. Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam hende Miraj, hapasha Ibraq, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Hawaswili, hata haono Malik, haono nusu yahe mitrume. Haredjei, même pas 24 heures, si je me trompe pas. Habahatisha Abu Jahali. Abu Jahali hara Mtrume salam. Mtrume hamviya. Hauka Mtrume hakaurongowa daye ne makafiri. Hakaurongowa daye na wanadamu wontsi piya. Abu Jahali hambiya, ya Rasulallah, o msafara unu ula ndahu? Mtrume kadjihwamba ndrabo. Hamba pvanu tsi la Miraj. Ula Abu Jahali hamwambiya leo ndo mwiso wahaho bo Muhammad. Ngosubuti wambe hulo winguni? Mtrume hamba naam. Tsina ushinda hauka ntsuhandza ya video weekend. Rasulul Amin Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Hayini izo Abu Jahali yamuzisa. Mtrume hamwambiya, hamtekeleza ze ndrongoo. Abu Jahali haelewa ka izo yambiya Mtrume, Mtrume hamdjibu, na Abu Jahali kadjatso amini. Wo ndo la yaremwa bwe, yaremwa ntsi ndawe ni Mnyezi Mungu ukaya Abu Jahali usa hulaaniwa, ngodjofa kafiri. Yapvo wanadamu ikao izo rambao, watso uyelewa, uka zinde zabidi rizambe, riwane nizo, karina ushinda riwase za nvuu, ha ukaya wao ze roho zahao ziremwa ntsi ndawe. Ye simba, ye mindo. Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, Rasulul Amin, mtukufu raha ne ziumbe, mtukufu raha ne malaika, mtukufu wa hayina mba hindru. hayengwa, haulwawa, hatabishiwa, havurzwa masahiri. Wo nde yatukuha mtukufu, kadja aminiwa no wanadamu wasaya. Emi mizo namba ngamdjo saza nvu mwanadamu yambe, on est avec toi, Thuram. Impossible. Wakomori watukufu, Mnyezi Mungu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, yadjaaliye hasontsi piya, haini ulo na roho mbi, ye roho mbi iziye. Haini ulo mshamfu, yaziye ushamfu. Haini utabishe mdrumshe, yarentsi utabishe mdrumshe. Haini utabishe mdrumme, yarentsi utabishe mdrumme. Haini utsoba mdzadze hahe mba hindru yaelewe uka wo nde yamzaya. Haini uyengo mwananya yaziye shiyengo. Mungu yadjaaliye mdjomba woyi yaelewe ya ukaya izo yarenda nizo yafanya ye mwanamshe wahahe, ze taabu zihundro mwanamshe wahahe, wallah, rangu usiku ye mdjomba uyenda Senegal, yarudi yaredjei hunu Farantsa, nge djuma wankese taabu hosoni mwa Mnyezi Mungu, he makalima yambiye mwanamshe wahahe, wallahi kana ulala handro yadjuwe handro, hauka Mnyezi Mungu ngudjo mtimizi, wala Mnyezi Mungu ngudjo mhukumu. Force à toi, notre sœur. Mnyezi Mungu nahunike roho nkuu, yahunike usubirifu. Haukaya wendji wadjodjuwa wamenye he zitswa, wadjuhe wambe ngwaondo wafanye n'importe quoi. Wendji wadjodjuwa wambe ngwaendao wafanye mafitsi. Watukufu, Mnyezi Mungu nadjaaliye mwanamshe watru yamwendjeze roho nkuu. Ikao je suis là, je suis ton frère. Ngamdjo husuivre jusqu'à le moment le kaliboshi la mdjomba haho yadjo uhere na wili urentre. Haukaya si ndo wanazioni wa fundi Said Mohamed Djibril, riamini uka ye roho yahatru nde roho ya fundi Djibril, izo fundi Djibril yadjo fanya ndizo si ridjo fanya. Eka Mnyezi Mungu arinike taufiki ngasina. Watukufu, ngamina besoin ya appel ndraru, appel nne. Yanyi wanashe hatru, na nanyi mazababi. Mpare pvanu, e mwanamshe rimfanye. E mdjomba we ngamumwambiyo ndrongo hindri. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Namnote numéro. 07 48 45 19 33. Ngamrudi niredjeze. 07 48 45 19 33. Watukufu, ngamina besoin ya appel ndraru, e mwanamshe yafanye. E ndizo mdjomba yambeshe na uli ya César. E mdjomba rimbeshe message hindri. Ya mdjomba yasomesa mwana rangu collège, waswili lycée, ye mwana yatsumdécevoir, yafanya yahundra bac, yabaki université, yatsubabaisiwa ne mafundi, yashinda yahundra licence yahe, yalawa yapvo mdjomba yamrega udja hunu Sénégal. Mdjomba yalawa yapvo yamba ngondo yamwone. Yende ya proposer motro yalale naye, ye motro yaharaya ola mdjomba yamba kana umsaidiya tsena. Esi ufanya, j'ai besoin de vous. Mnipare, harumwa appel ndraru, e mwanamshe hatru. E ngamwambo makalima hindri niyake tranquille. Hauka nge désespéré. Hauka nge désespéré. Sha ndo umwambiya ya ukaya utsike désespéré parce que je suis là. Utsike désespéré parce que ngaridjo hutunda. Jusqu'à le moment que votre oncle Kalbosh, il va se rendre compte ya ukaya vaut mieux yahupveshe mapesa, hau yatsahe tauba hosoni mwa Mnyezi Mungu, yahundre solution, yahutranquiliser roho. Hauka karidjadjuwa ya ukaya pvanu ze hitima ngazendao hata zishiliza mpaka. Watukufu, jusqu'à maintenant kapvwadjadja appel. Ngamdjo henda na uziya e message yahangu. Parce que tsikana besoin ya parole, tsikana besoin ya makalima. Mrongoze mwanamshe hatru, mumtranquilise, mumrengeze roho, mwambiye mdjomba we izo ikao ndo yarenda, ikao ye jukumu, ikao ndo ye makalima yambiye mwanamshe hatru, ngena jukumu ndziro hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ngamrudi niredjeze numéro. 07 48 45 19 33. Watukufu, kapvatsu para wanu, ndo mwambiyani ya ukaya Mnyezi Mungu narengeze ze roho, Ngamlongo appel tsanu yadja pvanu. Mnyezi Mungu yadjaanlie ka we mndru ikao yandzo participer, inshallah. Salam alaikum. Ngupara uparticiper hau? Ngodjore salamu, wandise. Salamu alaikum, watukufu mrishiliyao. Eze ndrongoo zahe mdjomba woyi, zamba hwamba hainu, handisa ndro, sha maskini, ngudjo hise nayi. Mana si mtsongo wambe kidunia, sisi wa Komori. Yendelea. Bahi bo mepetiramu, halafu mdjomba handa ndro, ngarambuka na ngudjo kahisa nayi. Basi sisi wa Komori, riisi ka mdjomba, yo urenge mwana mwanamshe, hamsomesa, hamwashiya, yadje yadjohise bo bangweni. Kawende bwana mwanamshe hangu ngani mlozo. Iyo nde heli si wa Komori, ayenshi kidunia. Mettez le cœur, parce que bakali bo shigwa signaleo. Ava zigarushiliyao. Kidunia, kidunia ya kia rahe, raheshi. Mdjomba mndru yo usomesa mndru hangale mwana mwanamshe hata maudu, adjo dambokana, ula haloze mwana mwanamshe, awe atsidjire mefu baka ngena wana. Baba laka mndru haloze wana, mndru dja haloze mwana mwanamshe, haloze mwana. Yapvo handa ndro, ngudjo yahise nayi maskini. Yapvo mdjomba ila timu yakahe tauba yeke Mungu, mana hamba ye ahamia mndru, mndru ya irende ndjema. Mdjomba harenge mwana mwanamshe wayi hamsomesa hata apvaha inu yakentsi yadjale faida maudu, yadja honde mdrume ambe ngo mlozi afungesha na mboda, yahime ambe ngwandzo enda renge yale. Apvo mdjomba maskini hahomba, bilwa ni shetwani. Mashallah. Apvo mdjomba bilwa ni shetwani, yatsahe tauba, yalale yatsahe tauba, yambe ukana, subhanallah, subhanallah. Yadjo yasomese mwana mwanamshe wahe maudu ya honde mdrume, yadimane mdrumshe wahe wende wa mloze, ya mlezi yo. Apvo mdjomba hatrompe maskini. Awe. Awe. Ewe, apvo mdjomba hatrompe. Nari nambe mwananyasi, yahundre subira, yastahamili, bapvo izo, katsuhundra yeke, tsangu zapvo yapvo wanu, watsomba kuti walo wananyashe wahe. Yeye, Mngu hamba subira kadjakiri. Yapvo nahundre subira, bayi Mwenyezi Mungu ndo mdjirikiyandro, yo ndele suala la huna kaza ngibeheya. Mashallah, mashallah, shukuru ya mdzadze Baraka. Watukufu wa Komori, rambe numéro 07 48 45 19 33. Ngasina besoin ya appel ndraru, rishiye ze fikira zahanyu, msoulage mwanamshe hatru, mwambe makalima mdjomba we yadjo udjo kaya harende nayi, izo yafanya, izo yandisa, handisa ndro, rangu wakati yarenge motro we djuma msomesa iho Komori, rangu collège hata lycée, hata waswili université, yambahize udja Sénégal, yake djuma mwangalia, finalement mdjomba yende yambiye motro ukaya ngwandzo yalale naye. Mnyezi Mungu naripvone shari. Ngasina besoin 07 48 45 19 33, mpare yapvo mdone ze fikira zahanyu, zeka za encourager mwanamshe hatru, reka za usazahe, reka zo ambiye mdjomba woyi, ili ze ndrongoo zi change. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema nde zamani. Mnyezi Mungu yarinike hikima na taufiki. Mnyezi Mungu yarengeze ze roho sontsi pia. Ikao izo ramba hau katsupva wandru sheo, katsupvuwa famiyi ya mndru sheo, hauka katsuvumbuwa wandru nge rambe mdji. Je sais pas. Salam alaikum. Upara uparticiper hau? Oyo ho Mayotte yapvo djiprésenter, ngaruhushiliya mdzadze Baraka. Ewa, mi upara Asmini, Garcia Kapudu yeshi Pamandzi. Pamandzi Mayotte, ok. Ah. En fait, ndrongoo nakazwa nirongowe, Mnyezi Mungu napve mwana wo subira, yambe imani, ba Mnyezi Mungu hampa roho nkuu, Mnyezi Mungu ngudjo mheza hadju, wamwedja no wanyahe wontsi pia. Na kaye makini, ba ye mwana mnyongofu, yadjo huvuka wamwedja no wanyahe. Yadjitulize roho yahe, yamalize msomo wahe, ba ye mwendeza kudjo hundra. Kudjo hundra Mnyezi Mungu ngudjo mpva imani, isho Mnyezi Mungu yampvasho, ba mdjomba, Wo habainisha. Mnyezi Mungu aregeze mdjomba he roho, yadjuwe kawili mwana, wende mwana he ya mzaya. Assalamu alaikum. Masha Allah, masweli, Mnyezi Mungu na udjaze heri. E mwanamshe wahatru, e video yo ngudjo ishiya, e mdjomba wo ngudjo ishiya. Mnyezi Mungu adjalie mdjomba wo ye roho imredjei, yaelewe ya ukaya. Hulengeze shaho, hushisomesa rangu wakati yalo mtiti jusqu'à maintenant. Ngedjaka ubidi yadje yamenye izo ikao ndo yandisa, izo ikao ndo ya prépare. Hadja pvasa, ngwandzo yarende nayi ha ufanya mafitsi. Allô? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Upara uparticiper hao? Ni namna hii. Ngarushila ure salamu mtukufu, djiprésente, ngarushila mkana baraka. Assalamu alaikum. Udjo zamba pvile dji mtukufu. Assalamu alaikum. Ni mwananyangu parwa message, haizo. Ntsiyaze ndrongo wazamba pvo pia ngamshukuru usi wandji no kana. Mashallah. E kamanda muhakana fikira 15 zambi, sha omwe pvo uzamba onga zo pvunguza zikane, zike 10. Mashallah. Donc, haizo ndo kana, ritsilo shanga pvo. Mets le cœur, parce que signalé wao, amushili. Ritsilo shanga pvo tura mawo ni mdunga mpango unu kana. Wanu hata zamba harumwa silamu kana ngapvo wandru waungwa zisilamu wadjo kofa makafiri. Ngapvo wandru waungwa makafiri wadjo kofa zisilamu. We mdjomba woyi, we mongoni na waungwa isilamu wadjo kofa kafiri, haizo yafanya leo. Ukana zinu, zi kawaida za mdjomba, yandisa ndrongo ndjema tado kuhisa nayi, ndawala wandru ka waungwa zisilamu wadjo kofa makafiri. Apvo nge, izo rambao ndo kana, risubirishe mwanamshe watru uwo, yamnike roho nkuu, na ndo kusudi tsena pvo tura mundile na message ukana, pvanu ngapvo ndrongo zindji zirendeshehao nayi. Ewa. Kazitsuhamba. Kazitsuhamba. Pvo kahendu kutsandza djipinishi ye siri yahe, mwendani. Haheni hali, heni urendwa ipvendwa shini. Hazamba, hau hahambiya, hudja kuzamba, alala kapvo tura mu, watoto kuhawayi, wararu, waelewe kazini zombi. Bien sûr. C'est problème yatru ya siwaziro kana, mdjomba yale mwana kutsandza djibada gize nendo, nele bangu zile ndali radjisiha. Donc, apvo ngari mfereshe mwanamshe watru woyi, yatubanda yafanyisho, yafahamu, sha tukuta ubeni mbia, udjo te message Mnyezi Mungu adjalie mdjomba woyi. Yaelewe, yasahe sama, asoma Mnyezi Mungu, mazi wanadamu, Mnyezi Mungu. Yasahe sama, asoma Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yamhaulie, yahifadhi wadjomba hatru, yahifadhi wababa hatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Mnyezi Mungu ngudjo udjaza heri, yahutukuze, yadjalie za heri, 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33, 07 48 45 19 33. Masha Allah, owadja pvanu, ngwa encourager mwanamshe hatru, Mnyezi Mungu yamdjadidishe roho, yakana usubirifu na djitihadi, baanda wendji wo udjuwa wafanyiwa zo na wadjomba hawo, wo udaza wadungu le shindo, ne mwanamshe hatru haharaya, nana Mnyezi Mungu ngudjo mtukuza, owapara pvanu waonesa ukaya, nge bidiyo ye mdjomba uwo, yariye Mnyezi Mungu, yatsahe tauba, ba mwanadamu yo udjuwa uka isilamu hafu kafir, mdru udjuwa uka kafir hafu isilamu. Nge bidiyo mdjomba woyi yatsahe tauba, ha ukaya, ezi ntabisha umitiramu, we mdjomba yalela, yalona wana, yalona mdrumshe, ikao ye mdjomba woyi e mwanahe mhuu ngena 19 ans. Yakaubidi ye mdjomba woyi, ye mwanamshe hatru woyi, yende yamsomesa collège, yamsomesa lycée, yamlipviye droit université, yamfanyiye billet, yamprépare yadja Sénégal, yampvesha mapesa yalipve nyumba, yamnika omba hindru yale, yadja yakauha yandzo yamle. Ridjo andze mwanamshe hatru woyi, hau ye mdjomba woyi yale ukaya izo yarendao zo tsi ndjema, yariye Mnyezi Mungu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eka hupara uparticiper, ngodjo re salamu, djiprésenter, rishiliya mtukufu. Ah, mimi kati Marseille. Mashallah. Nako para nambe nga mwana motro uwo Mwezi Mungu nampe subira, mpe amani, ati amalize msomo wahe. Be aono taabu ilo Komori, amba pvwa wanadamu wasufreo. Walo wasufreo na wahe be kawa tuzaba, be wahe Mungu adjalia tuzaba. Mungu adjalie akati, amalize msomo wahe, aupariye mana, asudukishe mdjomba wahe, be mdjomba wahe, wo mata shetwani amzaini. Basi wadzadze herwe hunu, tsoshinda rimsaidie, katika enero tsoshinda rimsaidie. Na kantsa malize msomo wahe. Mashallah. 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 Ashukuriya oze juhudi. Owanashe watru na wadzadze watru. Marahaba mendji mdzadze Baraka. D'accord. Haya, wakati wase akamu. Watukufu, ngaridjo enda na uziya, rambiye mdjomba woyi, yatsahe tauba usoni mwa Mnyezi Mngu, rambiye Wakomori wontsi piya ya ukaya, hayini zidjo hudja rambilwa, rizitundu, riwono ze mabavu yo mayili, ye mwanadamu ikao nde yarenda she itrendwa, yeka kadjaelewa, pvo rampara ngaridjo udja pvanu rimwambiye ha mastehi. Djeli kao bo watukufu wa Komori. Dossier zindji kao ngarizi résoudre en privé. Roparwa ripara ngarihundro solution. Baada wendji kwatsuhandza djerambe ze message en public. Sha wao riko hamba ze message en public, la plupart yahao wo uri rejeter. Ohamba we hindri. Hayo tsamfera haho. Surenge risque ridja rizamba ukaya wori mlewa wa Mnyezi Mngu. Na se karizamba, si karimvumbuwa dzina, si karivumbuwa mdji. Si hwamba ye mwinyi yaelewe ya ukaya, yeka haone ze commentaire za wanadamu, haone message pvo yatsambaliya, ça se pourrait yadjirendre compte ukaya zinu narenda tsirende nayi, untsi ubinadamu. Watukufu wa Komori, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, iyo nde ya mwando, yarinike mwiso mwema, uhandza ya Rabbal Alamin, rido wanane zembi, ha ukaya ndezidjo utsonga zichange. Eka tula makao heya pvanu kavubwa madzina na mdji, iyo nde yadjo hamba ukaya wo utsovu adabu, ya utsi malezi, kapvatsi sitara. She message ngariyambao, avec le respect. E respect ndayi, ndo uka karitsu mvumbuwani madzina, karitsu vumbuwa mdji, sha ngaramba we hadisi ye mwinyi ye sujet haelewa. Yeke mwinyi ye sujet nda kantsi harumwa bango amba ipvale sujet ila ya hangu, tula muda nivumbuwa apvo nde yadjisidjini. Tampaka nde yapvo watukufu. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yadjaanlie mwanamshe hatru amnike roho nkuu. Yadjaanlie mdjomba wo yaelewe ya ukaya handisa ndro tsuha hisa nayi. Yatsahe tauba. Yamhifadhwi ninyi wadzadze hatru. Nana hwasontsi piya swa Komori. Pvwadzima ne makaribu swa Koriyenga. Mnyezi Mngu namnikeni umri mleho insha Allah. Mdori wona mwesikiti hazero. Hata mpaka nde yapvo. Boum, longue vie à vous, insha Allah.